kơkuh bơni ană tring ƀôn lan khăp eng. Abih bang mơnit anai, kâo kiăng pơdah ră ruai kơ tơlơi pơhing, phrâo kơ pul kơ mơi hmâo mă, mơ̆ng čar tač rơngiao, lĕ pơdah kơ ană tring ƀôn lan plơi pla ta. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, lu yơh ta ƀuh ƀơi lŏn anai, tơlơi truh phara phara. Yua anŭn tơlơi truh phara anai hiư̆m pă lĕ, yua dah abih bang bruă ta ka ƀu thâo mưn, ka thâo kơčưm ôh kơ tơlơi anai, yua anŭn tơlơi truh. Mrô sa ta hmâo tơlơi rŭng răng. Mrô dua ta đing tơdruă. Mrô klâo ta pơkah phung. Mă tơlơi ta đing anai yơh, ta hmâo nao jơlan tơlơi pơkah, met wa, ană tring, ană mơnuih ah. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai. Blung hlâo, kâo bơni hơơč kơ abih bang ană tring, tar ƀar anih ta ƀar kwar ƀing ih hmâo tơña. Kâo hmâo pơtă kơ̆t ôh, kâo čuh alum tơ ih tŭ tơnap tap, ƀing lŏn čar Việt Nam, lĕ ƀing tŭ kơdŏp tơlơi tlâo. Samơ̆ lĕ hmâo tơlơi anai lŏ kiăng kâo pơtă ră ruai, pơdah kơ brơi met wa, khua mơduôn ană mơnuih. Brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen lĕ răng drơi jăn tơ ih pô, lĕ abih bang kơ bruă hơdip lŏn anai. Yua dah bruă anai lĕ, bruă hăng tơlơi keh kăl tơlơi hiam ană mơnuih anai ƀu djơ̆ mơguah ƀôdah tlam, ƀu djơ̆ ha hrơi, ƀôdah ha mơnit ôh. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai anai lĕ, kâo ƀu kiăng ră ruai lĕ hiăp mơgao kơ rĭm čô kơ ană mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta tŭ hmư̆ ôh. Tơlơi kâo ră ruai anai lĕ kiăng ƀing ta thâo mưn, ƀôdah kâo hmâo lĕ ôh, ƀôdah hrơi ki, ƀôdah hrơi kơdih ñu kiăng. Tơlơi kiăng ră anai abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, hăng dŏ giăm hăng ƀing ta đôč. Yua hơget lĕ kâo kiăng lĕ dŏ giăm ƀing ta lĕ? Tơlơi anai lĕ brơi tơ ih thâo. Rĭm čô kơ ană mơnuih ră anai pơdŏ čar Mi dih, tui ñu hmâo brơi pơdah tơ kâo ră anai, ƀing arăng kiăng iâu pơƀut phung ană Jrai rơbê djua hret ta rĭm anih tiểu bang. Lĕ tơ̆ng anăp anai lĕ, yua dah giăm hruh truh hrơi arăng nao črông sai pơƀut ană Jrai rơbê ta. Yua anŭn đưm đă ră hlâo dih ană Jrai rơbê ta tơwăl ƀôdah hiư̆m pă, đa hmư̆ lĕ nao gah Kampuchia, lĕ tui gah sang Russia yơh. Ta hmâo tơlơi tui, lĕ sang Russia tơlơi tui anŭn ta čơmŭt pơ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh met wa ană tring ƀôn lan ah. Tơlơi anai lĕ tui kâo hmâo lĕ lu wơ̆t laih. Sang Russia lĕ čar gơ̆ ƀu djơ̆ liên quan kơ ta pô ôh. Kampuchia hăng ñu hăng ta lĕ jing tơ abih bang bruă ta hăng ñu jing mơnuih jir kyâo đôč, ƀu djơ̆ hăng amĭ ama ta ôh. Jing ta lĕ jir kyâo ta thâo lĕ jir kyâo, dah ta tơnap ta tơki pơ ñu, ñu tŭ jum ta. Lĕ tơ̆ng kiă kriê ta, wai lăng ta mbĭt ta dŏ kơdŏp pơ čar ñu anŭn. Yua anŭn mơ̆ng thun sui thun yun blan laih, mă mơ̆ng thun 2004, lĕ thun 2005 lu rơnŭk Việt Nam thâo dŏ hơdip anŭn. Hmâo met wa ană tring plơi pla ta, nao hŏk kơdŏk nao ur krao nao hŏm mbĭt kiăng tlưh hĭ kơ lĕ tơpul kơ Hun Sen. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng tơpul Hun Sen kâo hmâo mă báo anai lĕ tơlơi hră čih thưr anai, čih anai lĕ. Kơ tơlơi anai hmâo mơ̆ arăng mŭt kơ pơmĕč kơ ană Jrai rơbê ta ƀơi anih Kampuchia, lĕ abih bang bruă ƀing ih pơkơdơ̆ng lăm čar ih pô, lĕ pô đaŏ plơi nao pơrŭng lăm čar ƀơi anih Kampuchia. Yua anŭn tơlơi anai anai ta ih thâo anai, tơdah ih tui lăng, tui duah, ƀing arăng hmâo čih. Anai lĕ báo chí mơ̆ng thủ đô Phnom Penh. Ñu hmâo brơi dah ƀơi arăng thâo pô. Ñu iâu tơdah pă lĕ Việt Nam lĕ tờ báo ñu iâu anŭn an ninh trật tự Campuchia. Ñu dịch tiếng Việt ih thâo. Yua anŭn ta pơmĭn lăng abih bang bruă ñu hiăp anai djơ̆ hơget lĕ. Anŭn tơlơi anai ta kiăng hrăm, ta lăng kơ abih bang bruă hơget phương hướng ta nao. Boh klă ñu lĕ hăng tơlơi djơ̆ sĭt nik, ta khŏm mă ƀơi ta tơbiă, ta khŏm hiăp kơ anih ta tơbiă anŭn. Pơ ta tơbiă mơ̆ng lŏn čar Tây Nguyên, lŏn čar Việt Nam, lŏn ala mơnuih phung djuai hret ta dih. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ta tơbiă anai lĕ kiăng nao pơčeh ƀơi Kur. Yua anŭn ñu ƀu găl ôh met wa ană tring. Tui kâo ƀuh anai báo chí arăng brơi anai kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ kiăng tơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi phiăn quốc tế ñu mă bruă ñu ƀu thâo kah phân biệt tơpul anai tơpul adih ôh. Ñu mă bruă hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Tơpul ƀai hăng tơlơi hur har. Tơpul ƀai arăng ngă sat sĭt nik. Ră anai, anŭn ta ƀuh ră anai, ta ƀuh ta lĕ lŏn čar ta Việt Nam ta arăng ngă sat tăng tĭt. Lĕ mă krư̆ čăm piêng ka ôh met wa ană tring. Tơlơi arăng ngă ta čar arăng hăng tơlơi nong blah ngă. Tơlơi rŭng răng lu čar Afghanistan, čar gah Trung Quốc, Tân Cương, lĕ gah čar Hồng Kông, lĕ rah anai, phrâo anai dơ̆ng lĕ ƀơi Myanmar. Đuaĭ lu čar đuaĭ gah châu Âu dih. Kiăng xin quy chế tị nạn. Yơh. Lĕ dơ̆ng ră anai Việt Nam ta ƀing tơpul ană čri pê djuai hrĕt ta, Yuan pia người Thượng. Người dân bản địa ta anai, rơkâo hơnai lĕ. Anai pơhiăp ƀơi anih kŏ prŏng, samơ̆ anih kŏ prŏng lĕ ñu lĕ ƀơi anih kiăng pơbĭt, pơƀut rĭm tiểu bang, lĕ răm sa boh tiểu bang lăm sa čô, pô kơ̆ng bruă, anai pơtŭm. Răm ngă bruă. Anai rơnŭk hlâo dih Mi lĕ, ñu hmâo tĭng kê kơ lĕ, thŭn thâo mơ̆ 68. Yua anŭn 68 biă mă ñu Mi ñu ƀu rup đuaĭ ôh mơ̆ng čar Tây Nguyên ta dih. Lŏn đăp ngơ ta dih, ñu hmâo rup, ñu hmâo kơdŭn klĕ ôh. Ñu kiăng tŭ, ñu kiăng tŭ, ƀơi anŭn lĕ ñu kiăng xây dựng brơi kơ ta. Prăp met kiăng krê brơi kơ ta, ngă pơ sang anŏ, pơhrăm ană čri pê ta, yua kơ ƀah mơnuih. Samơ̆ yua kơ ñu rŭt klĕ ta thâo mơ̆. Ñu tơbiă klĕ lĕ yua hmâo ană čri pê ta. Ană pô phŭn pô lŏn ta ƀah kĭ. Lĕ dơ̆ng kiăng krê hĭ pôl Mi. Yua anŭn Mi hơnai lĕ ñu hmâo, ñu huĭ, ñu mơ̆, ñu huĭ soh kơ tơlơi phiăn. Ră anai hơnai lĕ ñu hmâo yom thưr kơ ană čri pê ta. Tŭm tŏ anih tiểu bang. Ƀing tha kŏ tha, khua plơi. Kiăng nao pơtŭm ƀơi anŭn. Lĕ dơ̆ng ruă ruai kơ lĕ abih bih bang bruă hơdră. Tơpul arăng kiăng mă bruă ngă čri pê ta. Mă mơ̆ng rơnŭk wơ̆t mơthom hlâo dih, hmâo tŭm hrăm ar ƀing ñu ƀuh thâo laih. Rĭm dơ̆ng, pô čar Prăng, arăng kiăng pơkra kơ ta lĕ, kiăng tŭ djă hăng tơlơi phiăn. Ơi yă, ñu iâu tơlơi phiăn ơi yă đưm ta ih thâo laih, ană tring, Yuan pia công chứng UNESCO anŭn. Ñu hmâo phŭn akha, lĕ dơ̆ng hmâo Prăng, kiăng tŭ ngă, kiăng tơlơi phiăn anŭn, lĕ tơ djru. Lĕ djru ñu ƀă, tơlơi djru lĕ, kiăng hmâo mŭt nôp hăng tơpul kơ ñu. Lĕ dơ̆ng abih bang dram gơnam, ƀơi lŏn čar Tây Nguyên. Khŏm djru ñu pah kơ ñu mơ̆n. Snăn hơdră mơ̆ng anŭn anai, wơ̆t mơthom ñu lăng hơdră anŭn ƀu dưi ñu kơdŭn lĕ ƀơi anih čar Mi. Anŭn truh 2020, 2021 lĕ, Mi ñu thâo kơ tơlơi hlâo dih ană čri pê ta kiăng đuaĭ rơgơ̆. Anŭn anai rơmă ră anai dơ̆ng. Nao hăng ñu iâu pơƀut hĭ ană čri pê ta, yua ană čri pê ta sui thŭn laih dŏ pơ dih. Lu mă ană čri pê ta dŏ pơ dih lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001. Biă đuaĭ yua lĕ ta tŭ juă. Yua arăng čăm piêng, yua arăng čuh sang anŏ. Mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, anŭn ta mơ̆ng hrơi anai ta abih bang bruă, ta krăp lăng. Hăng tơlơi kơ ñu, tơpul kơ ñu mă bruă. Tui kâo pô, rĭm čô ayŏng adơi, čri ngŏ, čri yŭ, lĕ kơ ƀing gah kơ Dak Lak dih, ñu pơdah abih bang bruă hơdră, pơdah kơ hơdră anai lĕ. Kiăng tui hăng tơlơi phiăn arăng brơi kơ mơi pơdah đôč. Lĕ tơlơi truh ƀôdah kơñ hăng ƀôdah ki. Mơi thâo lĕ kơnơ̆ng mơi thâo hrơi, arăng lĕ hrơi ki ƀôdah hrơi dih. Ƀu pô hlơi kiăng trŭn nao mă bruă, mơi kơnơ̆ng pơdah đôč. Lĕ tơlơi tui, blan anai lĕ blan dih. Mơi ka hmâo lĕ trŭn ană tring ƀôn lan ƀôn lan kâo pap ñe. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk lĕ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng hmâo arăng bình luận kơ lĕ tơ ñu, hăng ñu hmâo pơdah ƀơi anih quốc tế. Yua anŭn anŭn abih bang tơlơi čih pơdah ƀơi anih kơnưl kŏ prŏng, laih dơ̆ng ruă ruê hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih rĭm gưl kơnuk kơna pul Yuan ñu hmâo pơdah hră, laih dơ̆ng pơdah djru lu kơ ană čri pê djuai hrĕt ta. Anŭn ră anai kơ̆t ñu djru, ñu pơhrăm arăng pơdah, brơi ñu pơdah kơ ană čri pê ta. Yua rĭm thŭn, rĭm blan prăk arăng djru soh kơ ană plơi pla ta. Anŭn ñu pơdah kơ̆t, ñu pơdah kơ ană čri pê ta, ñu lĕ brơi ta, ñu lĕ djru bruă ngă. Laih dơ̆ng ƀing rin ƀun hmâo tơlơi mă prăk, tơlơi rơmô. Laih dơ̆ng ñu lĕ ngă brơi bruă đang kơsu, brơi kiă kriê lơ rưng, laih dơ̆ng ngă đang kơsu. Kiă tơ mơnơ̆ng dơ̆ng tlĕ, kiă tơ mă bruă ñu iâu công ty hạt điều, laih dơ̆ng công ty Quỹ Đức, công ty Hoàng Anh Gia Lai, lu mă bruă. Djăp anih, hơnai ană čri pê Tây Nguyên ƀu hmâo tơlơi kơƀah ôh. Mơsĕ anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñăk, laih dơ̆ng tơlơi đaŏ ñu lĕ abih bang bruă hơdră. Gơmơi hmâo brơi tơlơi rơngai, ƀu hmâo pô hlơi kăn trơ tơlơi đaŏ pô hlơi ôh. Yua anŭn. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, kơ abih bang hơdră kơ ñu pơdah, kơ tơlơi anai ta ƀuh. Ñu kơnơ̆ng plŏm plơr, kơ ƀơi anăp kơnưl kơ prŏng đôč. Yua anŭn arăng đa, nanya kơ ñu, yua hơget lŏn čar Việt Nam hmâo pă kơtrĕč tơlơi đaŏ. Kơtrĕč tơlơi đaŏ lĕ, ñu pơdah ƀu brơi ră anai lĕ. Gah tơpul đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga, ñu ƀu brơi ôh. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi đaŏ sa dơ̆ng, Hội Thánh Tin Lành Mrnai, dua. Mrnai ñu iâu Hội Thánh Tin Lành, Mrnai ñu iâu Chuông Bò anŭn. Ƀu brơi ôh. Laih dơ̆ng gah tơlơi đaŏ Phật giáo Hòa Hảo. Hmâo pă mơta. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta ƀuh. Lu mơta. Kơ tơlơi ñu ƀlŏr kơ ƀơi anăp arăng, arăng pơdah hră abih bang, hơdră kơ ñu mơ̆ lĕ. Kơ tơpul kơ prŏng dih. Anŭn hơnai arăng trŭn, tui tơm brơi tơm dih, ñu kơ abih anai lĕ mơ̆n ngày 20 lơ 25. Arăng trŭn, arăng tôm tôm ƀing tơpul djă bruă. Anŭn ñu tôm ƀing tơpul djă bruă anŭn lĕ hiư̆m, tơpul djă bruă arăng lĕ kơ ñu ƀing tưp bruă anŭn lĕ jing tơlơi lŏn čar anih, anai jing pê ta ka hmâo tơlơi rơngai đaŏ. Yua anŭn. Yua anŭn arăng pơdah kơ lĕ pơtih hơnai, arăng tui lĕ kơ lĕ ñu. Čơ̆ tơdah ih lĕ hmâo tơlơi rơngai. Brơi ană plơi pla tơbiă. Tơdah ih hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn ñu ƀu khĭn hơ̆ kơ tơlơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi. Ñu ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi anŭn. Ñu lĕ tơdah mơi ih ngă anŭn jing hmâo pha ria ih soh tơlơi phiăn lŏn čar kơ mơi pô. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp jing ƀing arăng pơdah kơ lĕ tơm hơdră arăng mă bruă laih dơ̆ng brơi ƀing ană čri pê ta dŏ čar rơngiao dih. Ñu dŏ čar rơngiao dih, ñu khŏm gum gôp laih dơ̆ng ruah čun pô tơpul djă bruă phŭn. Tŏ mơ̆ng hrơi anai. Mĕt wa. Anŭn ta ƀuh ta hơ̆k mơak, yua ta, kơ ta hơ̆k mơak, ta hơ̆k mơak, ană čri, čri ta tui ta ñu lĕ anŭn lĕ. Ƀing ñu kiăng mơi ruă ruê anŭn lĕ, dah anŭn lĕ, jing ană čri ta pê ta, jing hmâo pô phŭn. Pơala, pô kơ bruă ană čri pê ta mơar. Pô hmâo phŭn mơ̆ tui mŭt hrŏm anih, pô kơnưl prŏng, mă bruă.